Правительствоның хакас тілін хайраллап тилітчең чӧбі полған на город-аймахтағы тоғысты хайығда тутча. Пу наада аның чыылии Пии аалдағы культура туразында ирткен. Мында чыылысхан чонға ӱгредіг устанызының пастығы Олег Шлокин хакас тілінің пӱӱнгі чуртазын чарыт пирген. Пии аймаандағы сигіс школада хакас тілі кружок чіли, 11 школада урок оңдайынаң апарылча. Ағаа неделяда 3 час кӧріл парған. Пос тілін 348 олған ӱгренче, ол тиксі санның 78 проценті. Парчазын тартып аларға киліспинче, іҷе-пабаларның чарадии чоғыл, пала позы тізең тіл кирек пе алай чох, сағам оңарбинча. Ол андағ чыылығда кӧріп парча, хайди оңдайда мында хакас палаларын ӱгретчелер. Ну, піди кӧргенде, хакас сӧбірелер, палалар мында Пии аймағында тың на кӧп нимес. Ну, піди пістің Хакас Республикада 12 процент хакастар, а мында тек 11-12 процент. Ну, ол хакастар кӧп тее полбаза, олар постарының тіллерін ӱгренерге кӱстенчелер. Паланы сӧбіреде пос тіліне ӱгредерге кӧӧктіре алар пӧгіннең Пии аймааның пазы іҷе-пабаларны сыйыхтирға чаратхан. Пастағы классха килген пала матлама хакастапчатса, аның сӧбірезіне 10 000 ахча пиріл сыххан. Чиңісчілерні ӧнетін комиссия таллап кӧрче. Пу киректе прайзы ла чахсы удурлабаан, таластар ам даа парча. Ниме-де идерге кирек нооза. Тилі одырып, пірдее пу чарабас, пу чарабас, пірдее хайдаң даа пар полбас. Анаң кӧрче пастадыс нооза, ам кӧріңер, прайзы хабалда ол нимені. Кидірчелер, орта, оказывается. Тоғынарға ла кирек. Тоғынза, хайди тіпче, орыстап, на ошибках полча ох нооза. Пастағы классха пӱӱл кӱскӱде 320 олған, ол санда 79 хакас пала килген. 20 оол-хызыҷахтың сӧбірезі аймах пазының сыйына турысты. Ирткен чылда 17 сӧбіре сертификат алған, ол 2019 чылдаң сығара пирілче. Ӧбекелер тілін пос тӧліне читірчеткен ӱчӱн Маткечігдегі, Хызыл Харасуғдағы, Хойбалдағы, че кӧбізін Киндірліг пилтірі паза Чоғархы Киндірліг ааллардағы іҷе-пабалар таныхталғаннар. Ибде тадар тілінең чоохтасчабыс. Школада пістің тадар тілі ӱгрен парча. Ну, тадар тілін сағынчам, что піс хайди-да иримнең хада пілчебіс тадар тілін, сағынчам, что пістің палаларыбыс тоже пілген. Пос тілін ундутпааннар. Хакас тілінҷе паза литературазынҷа республика олимпиадазында Хызыл Харасуғдағы олғаннар сыбыра адалчалар. Хакас тілінің ікі ӱгретчізі республика адын Россия синінде арачылаан. Пии аймаанда махтанҷаң ниме пар, че тоғысты узарадарға кирек. Ӱгредіг устанызына хайзы чахығлар паза чӧптер пирілгеннер. Именно на ней была вся эта